na siku rin'wanyana DJ Mfundhisi a nga posta yindlu ya yena leyi a tlelaka yo khale ya va huma kule, hambileswi na yo yindlu leyi a nga yi aka sweswi a yi tikombi nga ku tavern, mara hi khensa improvement leyi nga kona. Alright, ku na e vayisala va le ku tweka lava vayisala wa lembe leriwa vanhu va le ku nandziheliweni. Ni vone Cool B na xi xin'wanyana xa makhombo xa. Alright, mamukela ka Gwi Channel, channel ya number one ku tlula ti-channel hinkwato leti nga kona. Namuntlha hina miyeni nyana, miyeni xewetani vayingiseri. Ayi, mi xeweta, vito ra mina i Ripfumelo wa ka Maluleke. Ah, loko ni Alright, ntlekisi ku tirhisa vito ra mina, xivongo xa mina, se a ni tiki u ni cisetela na. Alright, namuntlha hi ta va hi khe hi vulavulanyana hi ti-trend ta ti ri ku humeleleni kwala ka Gaza, ta tinqambi, ku holova loko a ku ri kona kwala ka Gaza since vhiki ri sungulile. Hi kwihi ku holova loko mi nga ku twa kumbe swingwangwa sweswi mi nga swi twa swi vulavuriwa kwala vhikini? Ku holova ku ve na ku holova ko talanyana, mara laha hi nga sungulaka hi kona, hi nga sungula hi laya a ku ri na record label kumbe production leyi nga kona halawani leyi a yi hehla va Simple Kitchen hikuva va buke tinqambi ta vona va tlhela va nga va hakeli timali muni ta vona. So ni twa nga ku nga sungula kwala because i hungu leri a ri rhange mahlweni swinene, laha hi nga vona na King Tsonga a katsiwa kwalani na van'wani va tinqambi lava va nga katsiwa. So ni vona ingaku hi nga sungula kwalaya, mara before hi sungula kwalaya hi vulavula hi ku ka va nga hakeriwangi, hi nga tlhe hi hlamalanyana na mali leyi hi nga vona yi karhi yi hakeriwa King Tsonga, mali yo ringana 3000 a kha a suka a Limpopo a ya perform a Joni. Ni twa nga ku na yona hi fanele hi vulavula hi yona tanihi Matsonga na mali leyi nyikiwaka Machangani. No, mara ka timhaka leta mali ni sure ku kumbe ku nga va ku ri mhaka yaleyo yo ku va a hlekete ku kumbe maybe kwahala side na kwahala a nga va kha a performa kumbe tigigi ta yi 3 kumbe 2, then a hleketa ku loko u eda na liyani hi mhaka ku va kha va rilarila, because swi tikomba nga ka Simple Kitchen va kha va rilarile loko ku fika timhaka ta hala ka mali ya. Eyi, ku nga va ku ri swona sweswo, mara ni twa ingaku tanihi Matsonga, no ka ni nga tivi ku ta ku Simple Kitchen yi focus ngopfu ka Matsonga na, mara ni twa ingaku tanihi Matsonga mali yaleyo yi le hansi ngopfu compared to loko ho langutisa vo Kabza De Small na van'wana na van'wanyana. Ni kha ni nga compare hi mhaka ku lavan'wanyana ku nga ku ri ti-tribalist artist kumbe ti-tribal artist, mara lava van'wana va ri ti-international, mara loko wo compare 100,000 na 3000 and Kabza, I don't think ku ta ku loko a lava ku performa wa vula ku ni ta discountela because ni ta kwala ka ndhawu yeleyo. Mara loko u lava ku ta focusa ka ku langutisa ku ta ku u suka kwini hi mali yo karhi a ya kwini, na nga ta hakela na accommodation nkarhi wun'wana na vacini na DJ, swi endla ingaku u cinela mahala. No, mara a ni vuli ku a nga a swi vuleni sweswo ku hi mhaka ku i ya side ra laha, no vula ku nkama wun'wanyana ni loko i languta xiyimo xa wena i swi vona no ala mali leyiwa kumbe a ni ta ni nga yi kumanga, se i hleketelela ku a plus ni ta va ni ri that side loko no katsa na liya swa fana at least, because ni twa a mention timhaka to mali ya 3000 yi tele ngopfu because ku na lava yi tirhelaka n'hweti ene yena i va a kha a performa 15 minutes, se swi tikomba nga ku hi ku ya hi yena i va a kha yi appreciate, mara swi tikomba ku i complaina hi mhaka ya transport, because ni twa a ku at least 5000 a va humesi 5000 ku yi ta kota ku cover transport, cause ka ti-event ta vona a va vi va cover na accommodation, vo ya performa ntsena va tshama vuya kaya. Ya, ku nga va ku ri miehleketo ya kahle, mara loko mina ni swi angarhela, ni nga vulavuli hi yena ntsena, ni twa ingaku ti-artist ta Matsonga to tala ti range within that amount ya less than 15,000 kahle kahle. So mavonelo ma mi ma ha yima ma vula tano ma ku tanihi Matsonga swi tikomba nga ku a hi tekeriwi henhla or a hi tekelani henhla, because ku va artist yi performa yi performela mali yeleyo hi swona swi endlaka ku ta ku loko se a nga ha ri relevant munhu a kumeka a ri broke, kumbexani loko a tshuka a lova va ku a ku nga ri na nchumu ka wona or a ri nga ha ri na nchumu. Mara handle ka sweswo na swi twisisa loko se va hlamusela ku ta ku wa yi appreciate mali yaleyo hi mhaka ya ku van'wanyana va yi tirhela hi vhiki or hi n'hweti loko va heta, so na swi twisisa loko yena a swi twisisa. So mara hi ku ya hi. Loko hi ya hi cheka amount leyi a va ka nyikiwe yona, ni tshama ni twa ti-video nyana to hlayanyana paparhala va kha va kombisa ku va charge vo ma 15 000 ku ya kwahalayani. Se xana ku nga va ku ri ntiyiso ku paparhala va nga va kha va kuma 15 000, King Tsonga yena kuma 3000, kumbe ko va jokes? I sweswo swi ni lava ku ni tivutisa na ni ku nga va ku ri ntiyiso na, because loko u langutisa i status xa vona recently, King Tsonga u vona ku nga ku le henhla. Loko ni vona ti-poster to tala ku King Tsonga u va a rhambiwini, swi ti komba nga ku u tshama a ri busy. So I don't think ku ta ku Papa Rhulani u kuma mali ya le henhla yaleyo ku tlula King Tsonga. Na loko ku ve hi sweswo, swi vula ku ta ku King Tsonga it's either i tekeriwa hansi or yena hi yexe u ti tekela hansi. Ya, swa twala sweswo, mara na ye timhaka ta mali a nga fanelanga complain a ni wa denda King Tsonga. At least u kuma na yin'wana ya government. Already se i va a xavaxavini swakudya kaya loko n'hweti yi hela, se u nghena leya bonus. Vona tipapa Rhulani vo va tsarisini mali ya vona na kumbe a kahle kahle yo va ku dyiweni hi mfumo? I xin'we ka sweswo, mara swi tikomba nga ku na vona Papa Rhulani swin'wanyana swa xotanyana to ka yi nga vuli ku yini. Mara other than that, ndzi nga ku yi coverini swinene topic leyiwa. Loko wo langutisa rin'wanyana hungu leri nga rhanga emahlweni ka Ngalas Record, ku na nkulukumba un'wanyana, a ni tivi loko a ha ri manager ya vona, va ri i Martin. So loko ve wa ka yena manager, swi tikomba ingaku hi yena a karhi a fambisa hungu leriya ri vulavula hi ku rhobiwa le a Simple Kitchen, and i na swihehlo leswi vulaka ta ku a hi tinqambi ta vona ntsena ti rhobiwaka. So swi nga va swi ri na ntiyiso ku fika kwini hi ku ya hi vutivi lebyi mi nga na byona? No, mara me concern leyi ni nga na yona i ku kahle kahle loko artist yi rhambiwa, like hambi mi twanane hi mali, then va ku nyika mali ya so, kumbe a hi ngo loko hi lava i 5000, va ku nyika deposit ya kumbe 2.5, then loko se after ku perform ivi i nyikiwini na kumbe hi sweswo swo swi va the way, mara loko se va hetini ku perform vo ka va nga ha yi kumi mali leya vona na? Problem i ku ku na vanhu lava va nga na vudyelani na tindhawu to karhi, so ya swi kota ku vula e tavern or a pub or swin'wana na swin'wanyana swa establishment leyi endlaka swilo sweswo, yi ku loko hi heta ku perform, loko hi xavisini, hi ta mi nyika mali ya n'wina. Ku na vanhu lava va pfumelanaka na sweswo, more especially loko va ri na ti-up and coming artist va lava ku ti-promoter laya. Mara ku na ti-artist leti to ka ti nga pfumeleki ku performa ti nga nyikiwaka mali leto hinkwayo, kambe ku ri na tin'wanyani ti teka ku deposit and then after performance or after an event leyi successful va ta hakeriwa the remaining amount. So swi nga endleka laya ntwanano wa vona ku ri ku ta ku va ta yi kuma loko heta ku performiwa, and then loko se ku heta ku performiwa va nga ha va nyiki mali ya vona. Kumbexana a va twanane ku loko va fika va ta fika va hakeriwa, and then loko va fika va kuma ku ri busy va nga ha koti ku hakeriwa mali ya vona. A ni tivi ku ta ku eka leswiwani byi nga swi tshamise ku yini, mara swi tikomba ingaku xin'we xa sweswo xi ku ve xi ve kona ku va ntwanano wa kona, mara va heta va nga ha reach-angi conclusion leyi a va twanane yona. Ya, kahle problem i ti-agreement leti va va ku na tona before, because na loko hi tlhelela ka leya King Tsonga, ivi a vulavula ku ri ku ve na ku twanana ka ku byala, loko hi xavisa byala hi ta mi nyika 5%, ka swakudya hi ta mi nyika percent tingani, ka ti sweswo swo tala sweswi nga ta va swi humelela, ku na ti-percent leti mi va ku mi hetelele mi ti kuma. Then loko se event se ya hela, va heta va hlamusela ku a ku vangi na profit, se swi vula ku i nge kumi nchumu phela ku nga ri na profit. Se problem hi nga ku yo yaleyo kahle kahle loko ni sungula ku cheka, ene va vuye va mention na ku ku na mhaka leya yo mi kuma ku ri hi rhamba King Tsonga hi mhaka ku i ta va a ri na vanhu vo tala, mara mi fika mi kuma ku vanhu lava a va xava byala, se percent leti a va nge i ta ti kuma laha, wa ha ta ti kuma njhani ku ri ku byala a byi le ku fambeni? Ya, sweswo swi humelela swinene, mara ni twa ingaku loko ti-artist ti teka serious, va fanekele va nga vulavuli kunene, va byeriwa ku ta ku 5% ya kona ku ve mali muni, mali muni. If va na ti-till vanhu lavayani, it means ku ta ku yi ta komba balance ya siku rero, and then a vulavula hi swilo leswi a swi tivaka ku ta ku ni ya kuma mali ya so. Se ti-establishment ta hina minkarhi yin'wanyana a ti ri na tona ti-balance ta siku rero and stuff, so a swi simple ku ta ku a swi twisisa ku ta ku kupe mali muni, mali muni. Handle ka swona a swi ta va olovela ku ta ku a vulavula hi ku hi xavise byalwa bya mali muni, so 10% ya kona hi leyiwa, nyama ya mali muni, mali muni. Balance ya ku hi leyiwa a swi ta va simple ku ta ku nga vi na ku hembelana hembelana loko establishment yi nga xavisiwanga ngopfu na wena wa swi vona u ta ku a ni phulangi crowd leri a vanhu rhambela rona. And then loko ku xavisise ku tala ta swi vona u ta ku value ya mina yi kote ku nghenisa mali ya so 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 ka business. And then swi ta va swi ri simple ku ta ku nga vi na ku vulavula loku ku nga kona sweswiwani. Kahlekahle lexi xotaka ka Gaza i professionalism leswi nga ta endla ku ta ku vanhu lavawa va kota ku ta swi twisisa kahle ku fana na van'wana leswi va endlisaka swona. Mara lexin'wanyana lexi ni xi vonaka i ku I think ku ri timanejara kahle kahle ho va hi ki hembele loko va ku na timanejara, because a ni twa nga ku loko ku va ku ri na manejara yi nge pfumeli ti-agreement tin'wanyana to fana na teto, because mara loko munhu ku ri ye hi yexe ka swi tiva ku i helele hi chukele kumbe a nga na gigi, i ti byela ku a ri mo hi famba Wo hi yona problem ya timanejara. Lexi endlaka yin'wanyana problem ya timanejara ta ka Gaza i ku ti lava ku va ti-celebrity na to hi toxe. Manager yi fanekele yi teka back seat, yi make sure ku ta ku artist ya mina yi va yi ri well established, yi kota ku kuma ti-gig, yi holeliwa kahle, yi rhambiwa ka tindhawu ta kahle la nga ta va safe na ti-rider ta yona ti tikuma. Se problem na vona va lava ku va live ka social media, na vona va lava ku ta endla swilo leswiwa hinkwaswo leswiwani ku fana na artist, va gcina va tsandzeka ku tirha ntirho lowu faneleke ku tirhiwa hi vona. So hi swin'wana ya ti-problem leti nga kona. So as I was saying, ku ta ku the problem hi le ka Gaza i ku timanejara na tona ti lava ku va ti-celebrity, a ti swi koti ku ta ku ti teka back seat ti-manager yena artist yena a nga ri ka spotlight, because va lava ku va ti-main character na vo ka story. So hi xin'wana xa ti-problem lexi hi fayisaku, na ku swin'wanyana swa problem ya ti-manager ta hina i ku vanhu van'wanyana vo va na influence kumbe va tiva vanhu van'wanyana mara va hava ti-management skills. Leswi endlaka ku ta ku munhu a va na ti-management skills i ku u twisisa artist ya yena, a twisisa ku ta ku sweswiwa i le ka demand ya njhani, a ta kota ku seta ti-price and stuff. Ku nga vi ku ta ku munhu a duma a duma a duma and then after loko se yi herini ta hype a sala a ri broke. Manager yi fanekele yi tiva ku ta ku yi fanekele i invest-a swilo swa so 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 ka artist ya mina ku ta ku yi ta kuma swilo swa so so. Swi fambisana na merchandise, i swilo leswi ti-artist a ti fanekele ti tya hi swona sweswo, ti-collaborations na ti-brands to karhi ti va ti-brand ambassador and stuff, i swilo leswi va faneleke a va kha va swi endla. Mara because ti-managers to tala a ti na vutivi hi management, hi ku va na management skills, hi swona swi endlaka ku ta ku ti-artist ta hina ti hlupheka so. Okay, I think video leyi yi nga fika ka manager Philani swi ti komba nga ku yi lava ku twala ivi artist yi va hansi. Ene xisa lexi xi nga good ku manager hi nga xi voni ku lekere phela lekere ntirho wa xona kahle kahle xo maketa ka artist. Mi nga xi twi xi ba live video xi ku 1 2 3 1 2 3 xo maketela artist and then xi huma ka swona. Yeah, so okay, hi nga se xi tekela enhlokweni mara ya. Ni tshame ni swi vula swilo leswiwa ende hayi kan'we, ni ku loko ku ri na an influencer ka Gaza i lekere, because every artist yi nga va close to lekere yi boomini, whether after their interaction yi sale a va a ri relevant or not, a hi yena hi nga ta n'wi blame. Mara each and everyone loyi lekere a nga tshama a n'wi touch u hundzuke e gold, whether u sale a tola misava a va bronze or something after sweswo, a hi nge swi blame ka yena lekere. Mara Philani loko ni ta ku n'wi nyika credit, no ka ni nga tivi ku ta ku hi yena or njhani, mara sweswiwani ni vone Mthimbani a kha a humese ti-t-shirts na ti-cap. That's what we call merchandise or merch, i ku branda artist ya wena ku ta ku loko vanhu va humini va mbalini, just like Solly Makamu i na those t-shirts ta red na ti va ri na ti-beret to tsariwa ku ta ku sweswi team G1 and stuff. That's what we call merchandise. Loko va ku na ma G1 wa swi vona ku ta ku va vona sweswo so na loko a endle an event or ku ri na a pop up something, so ma kota ku va identify vanhu lava. I swilo leswi ni tshama ni kha ni vula ni ku hi prime ya Benny Mayengani loko a swi lo endleka swilo leswiyani a ta va endle mali yin'wanyana yo tala ngopfu, because Benny Mayengani u endla mali hi ti-gig ngopfu. Mara loko a no endla swilo swo fambisana na merchandise and stuff, it will have been different. Solly Makamu u endla swilo swo fambisana na ti-USB because ku famba na minkarhi. CDs a ta ha rhandziwi, mara ti-USB ta ha ri kind of relevant. I swilo leswi a good manager yi swi vonaka, yi swi identify and then yi swi endla swilo sweswo. So na yena Philani ni nga n'wi nyika credit kwalano if hi yena a nga endla those t-shirts ta Mthimbani ni nga ti vona recently ka social media. So that's a good thing. U fanekele u teka a back seat, ku nga vi wena u va ku dumini ku tlula your artist. Swi nga endleka ku loko va live ku lava ku va live hi mhaka ya wena rather than an artist. So first thing first, u fanekele u marketa your artist, i create ti-opportunity for your artist, and then u endla ti-collaborations na van'wanyana ku ta ku artist ya wena yi ta vonaka swinene. A phila na ntimbi dyona munhu wo movha tshembisa. No, rude. A no ya i mhaka leyi a hi lava ku zama ku yi toucha na yona. A ni tivi loko ku ri ku nga va ku ri na swin'wanyana ku ta va na album leyi humaka mundzuku ya Prince Rhangani. I album leyi yi nga languteriwa swinene sweswo since a ri ku trendeni Rhangani swinene. Even though a nga trendi hi mhaka ya music, mara i album leyi nga langutiseriwa swinene sweswiwani because ni vone vanhu vo tala va karhi va yi promota ka social media. Na yena u humese na tracklist recently. Ni vone Benny Mayengani na Joe Shirimani va featuriwe ka tinghoma timbirhi ntsena, mara swi vonaka ingaku i album leyi nga ta va yi ri kahle swinene. Ende hi ku vona ka mina swi vona ingaku loko Limpopo Poison yi vuyelelana, already album a yi endlini, yo adda here and there. And then album yi vonaka yi sasekini na cover ya yona yi vonaka yi sasekini, yi ri a modern day cover, ku nga ri liya ya xikhale khale. So an artist yi fanekele yi va yi mbale hi ndlela yo karhi, tinjhovo and stuff. So swi vona yi vonaka yi ri swag ni sure ku ta ku yi ta trenda kumbe yi ta tirha kahle swinene. Let's hope ku ta ku yi meeta ti-expectations ta hina, and then a hi sapoteni hi ndlela ya kahle. As I was saying ku ta ku as Matsonga hi ti tekela hansi or hi tekelana ehansi, so a hi endleni ku ta ku hi sapota artist ya hina ku ta ku na vona va ta vonaka va ri vanhu, swi nga va lolohisi no nghena studio va endla music. Ya, a ni la ku vulavula hi yoho cover liya. E cover liya yi sasekini, plus na mbala ra xona damani. A hi wiseni tisuti guys, a hi wiseni tisuti, hi ta vona loko hi ya mucatwini. Ya, a ti tekinyana break. Ya, ni vone i Xongi Rhangana yena a kha a complaina hi the way leswi vanhu va n'wi treatisaka xiswona. E na mina leswiya. Social media. E leswiya va swi vitana e cyber bullying leswiyani, ende it's a criminal offense South Africa. A ni ta ku a hi focuseni ngopfu ka ku chingela music because vanhu lava va tinghenisa ka social media as the musicians. Loko ku ri na swilo leswi hi fanelaka hi swi criticize music, mara lexiya so each and everything lexi a xi endlaka yena, and as much as a ha tsale ku ta ku hi yena nkata Rhangani and stuff, mara I feel like a hi fanekele hi nga n'wi bully socially because swi ta n'wi affect, and a swi affect yena ntsena. In as much as na wena loko va ku hi wehe n'wanhloko, swi ya ku swi ya affecta na le kaya and stuff, na vanhu lava swi va endlaka swona i ti-human beings. In as much as va ri ka a public spot, mara ni nga teketeli swilo swa vona swa personal leswi faka ka social media. A hi veni vanhu vanene. I feel like Gaza hi yona yi nga ti-cyber bully ta serious, and as much as South Africa yi ri henhla hi cyber bullying, Gaza na yona yi le henhla swinene. A ni ta ku vanhu lavawani yi nga vulavuli hi swilo swa personal loko hi vulavula na vona, a hi entertain music wa vona, swi ta va kahle ngopfu because swa damage emotional swilo leswiwani, swi vangela na ti-suicide. And imagine someone someday va ku u commit suicide and you were part of that. It's not good. No, but mina, according to my understanding, there is no Xongi Rhangani without Prince Rhangani. That's true. Vanhu va endlisa swona. And un'wanyana u nyike example ya Nelson Mandela na Winnie Mandela. Nelson Mandela na Winnie Mandela va divorce a long time ago, mara Winnie a ha tiviwa ku ri Winnie Madikizela Mandela because branding ya munhu wa na nga loko ze i attacha vito ra wena na brand ya munhu loyi a nga duma swinene, swi endla ku ta ku swi ku nyika ti-points and stuff. So that's it. I tirhisa that name ku ride wave yo a duma hi rona vito leriya. And I don't think she is doing anything malicious because a nga fambi a kha a attack luya n'wanyani personally. A hi mina ni twa ku ma-team Rhangani a ma ta n'wi attack-a hi ndlela liya loko a tshama a kha a chinga hi swona. No, ko va ku Xongi i twa ku vava, a nge heli sweswi. Yena problem ku and I feel like a hi yena ntsena, un'wana na un'wanyana munhu o date na someone and then after that break up munhu loyi a improve hi ndlela liyani, swo boha a wu nge heli simple loko nghena ka social media. And I feel like hi swona swi endlaka ku a vulavula hi mhaka ya ku commit suicide because each and every time loko a nghena ka social media, loko nghena ka comment, there's someone a nga posta picture ya yona sivara, ende swi vona ku nga ku yile mafurheni. So swi nge oloveli. Ene kahlekahle ye nga ku i complain mhaka ku loko yena a posta something, vona laha va fika va tisa ti-comment ta ti-picture letiyani se. Nge swi voni. Mumu lowu wa hisa guys, mi nga posti, mi nga commenti swilo. A nge holi sweswi. Mara I think hi side ra business swi le ku n'wi tirheleni ngopfu. Side ra business ya. And leswi swi nga ta endla ku na album ya Prince Rhangani na yona yi famba kahle ngopfu, because hi lava ku twa ku i ta reply a ku yini ka album liya ya Hulu liya. Ya Hulu ya, swi vonakisa swona ku ta ku un'wana na un'wanyana u yimele swona leswiyani. So that's why hi ku ku ta va ku ri i music wo tsakisa swinene. Swi ni tsundzuxa swinene loko AKA a humesa album yin'wanyana. La ka album liya a ku ri na nghoma a yi vitaniwa Mufasa, ende Mufasa i nickname ya Cassper Nyovest. So hinkwenu hi ya yingisela nghoma liya hi expected ku ta ku nga va ku ri beef, even though a ku nga ri beef, mara yi ve na ti-series ta kahle swinene nghoma liya. I wish swikunhwana swa ma swi le ku humele ka camera leyi. Alright ke, loko se hi ki ya pfala, ku na challenge leyi nga kona ya Benny Mayengani na Solly Makamba. E liyani i challenge ya kahle, and i vanhu lava va nga na ti-fan to tala, and i vanhu lava nga tlhariha swinene, leswi vulaka ta ku music wa vona lowu before wu humeseriwa ehandle wu va wu hleliwini swinene. Se ku ta va ku ri na challenge ya kahle swinene hi mhaka ku va humesa album swin'we, ende va vona ku nga ku a ve le ka beef or something. Swilo swa ha ku endleka sweswiwa ka hip hop space, laha ku humesa Nasty C na Cassper Nyovest album hi siku rin'we. So i challenge swinene, because loko yin'wanyana yo va yi kha yi ba ngopfu, swi vula ku ya lowun'wanyana yi nge komi ti-listeners ta straight. Mara at the same time, loko hinkwavo va chayini, swi ta tsakisa swinene. Leswi nga endlaka swi va different ka Cassper Nyovest na Nasty C i ku a va ri na tour swin'we, va kha va famba Africa leyi hinkwayo na album ya na ti-album ta vona tintshwa. So I hope ku ta ku hi as Matsonga hi teka tindleve ta hina hi ti nyiketa vona va yisa lavani, hi va sapota, hi yingisela music wa vona, and then hina hi kota ku review, hi reviewa hi ntiyiso, hi nga teki sayiti. Swi nga phusha Xitsonga swinene sweswo. Ni vona ingaku ti-genre tin'wanyana ti phushiwa ngopfu hi mhaka ya vanhu lava nga na ti-YouTube channel na ti-blogs and stuff, loko va nyika ti-reviews, because sometimes munhu a nga vula swilo, more especially vo Solly Makamba na hi Benny Mayengani futhi, because va tirhisa ngopfu swigaririmi na marito hi vutlhari swinene. Swi nga endleka a vula swilo, wena u twa nga ku va vula swin'wanyana, kasi va vula swin'wanyana kambe swilo leswi nga sayitini. So vanhu vo kota ku reviewa lava nga na ndleve vo twa music a fanekele va kha va tlhantlha swilo sweswo. Mara before ni hundzisela xivutiso lexi a lava ku ni vutisa sweswin'wanyana, a ni ta ku mi subscribe ka channel ku ta ku swi ta kota ku ka swi nga lolohisi ku ta ku a ya mahlweni ka endla tin'wanyana ti-video lomu. U va byele hinkwayo mali ku subscribe. Na ku subscribe i mahala. Lexi nga ta xi tirhisa i data ya wena siku rin'wana loko u vona video loko yi nghenini, because ti-video ta kha ti ta tin'wanyani ta nkoka swinene, and then leti nga ta pfula miehleketo ya vanhu no va lemukisa leswi vo ka va nga ri ku swi tekeni enhlokweni. Munhu loyi a nga ni tsakisa ni i Solly Makamba. A xi ri na xigangu, ivi xi hambana xigangu, se xi lava ku twisa xigangu lexiya hi ku twa love na nsati wa xo we le kaya. Le ku nyanganyeriweni vanhu lavaya. Nga ku a yimele that chance. Kahle kahle nsati luya u fanekele a xi khensa xigangu lexiya ku ta ku xi pfule man'wanyani mavanti lama a nga va expectangi ku ta ku ta ma vona, because loko langutisa ka social media va le ku tweni ka ku nandziha ngopfu vanhu lavaya. Tolo ku ri birthday ya Solly Makamba. Loko a va nga hambanangi, i nge a ri na xiluva tolo. A ta va nga ri swin'we kaya. A no, hi khensini ku va mi langute video leyiwani. Mi nga rivali ku subscribe. Inkomu, thank you.